ito galing sa akin. Saan galing yan? Kanino yan? Hoy, gets yan! Akin yan! Kay nanay sa akin. Hindi na galing, ma. Iba yung isang balon. Ito yun. Thank you. Nanay! From Tita Tins. Da! Nakari! Tatay! Tita Tin galing. Thank you. Alam na des. Tito M! Tina galing. I like this. Thank you. Wancho! Father. Wancho! Thank you, Tita Tin. Tita Len, magbukas ka ng isa. Bigyan mo ka Wancho. Okay. Wala lang. Thank you, Tita Tin. Mali! Mali na! Mali! Tita Tin, galing. Paul! Thank you. Love you all. Morning! Thank you. Arrow. Cats. Okay, last. Akin. Hoy, sino si Kla? Ha? Kay ano? Si Popoy. What? Ay, Evangelina. Sabrina! Ara, buksan mo! Dali! Ara, buksan mo! Sakari! Buksan mo na dito! Ibado. Kuya Cats! Thanks. Ian! Haba hair. Meron na doon talaga po. Kailangan na ibuksan talaga yun. Marnie! Hoy! Marnie, hindi mo na kailangan buksan. Oo, wala buksan yan. Paul! Mother! Tay! Surprise daw yun. Surprise. Ano surprise? Haba na hair niya na mo. Lilen! Thank you, Tita G. Dalawa? Oo.